Makkeda iyakko to melo manguju ri Puang Allah Ta'ala, dettoki nawedding takkalupa lao ri sininna anu napancajie. Meloki napagguru agamata, makkeda magi tanreta derajatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, aja laloki gaga takkalupa lao ri padatta rupa tau. Apa mega tau iyako naseng nalena makanjai agamae, makanjani naseng sempajanna, meloni napakatuna to de'e nassempajang. Banyak orang begitu, sehingga merasa diri lebih benar. Jadi ada pelajaran di situ. Makanya saya tertarik dengan sebuah kajian ilalenna salelisi kitta. Naoki anre gurutta salah seorang ulama Persia bernama Syekh Sadruddin Al-Muta'allihin. Di Persia dikenal dengan nama Mulla Sadra. Engka siddi kitta naoki, namanya itu kitab Al-Hikmatul Muta'alliyah. Kira-kira iya ku pabbasa Ogi tu Hikmatul Muta'alliyah, paddissengeng kaminang matanrewe. Ero. Dalam kitab itu ada satu bab yang membahas tentang Al-Asfar Al-Arba'ah, empat perjalanan baginda Nabi. Kenro yang dimaksud dengan Al-Asfar Al-Arba'ah? Empat perjalanan Nabi. Yang pertama perjalanannya Nabi itu yang di A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tsumma alhamdulillahilladzi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil hurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pada laoni mai pasisompongngi pikkiritta nennia atitta, makkotoparo lanro aleta, simata sukkuru maraja lao ri sese raja kuasanna Puang Allah Ta'ala, rigau engkata pada nainri pammase anrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng, sehingga engkaki sipulung ilalenna iye onroangnge nennia wettu malebbie, de'gaga akkatta sangadinna to pada melo lolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Nasaba ri siagae egana anu kaminang makkiguna nabberea Puangnge, ternyata de nagaga cau tanre tu narekko ilolongengngi riona Puangnge. Tenrellupaiwi makkiring salawa nennia mappasalama, ikiringang masse'i ri Nabikka Muhammad tau nasserie pammase nennia asalamakeng. Nabi iya narampewe anre gurutta Ja'far Al-Barzanji ilaleng kitta'na, "Wa man huwa akhirul anbiya'i bis surah wa awwaluhum bi ma'na." Nabi paccappureng ri laherangnge, pammulangnge ri hakikie. Sininna tomatoa malebbi anrengnge silessureng selleng engkae hadere. Sitongenna makkukkuewe engkani ilalenna bulan Sya'ban. Insya Allah yako deccaui malam Senin itu tanggal 2 Februari tamani nisfu Sya'ban. Na biasana idi kita peringati Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di bulan Rajab. Nekia engka biasa istilah yang kalinga makkedae, iyaro paccappurenna iyapa nacappu misalnya bulan Maulid tamapi bulan Rajab atau tamapi Isra Mi'raj, berarti iyapa nacappu Mi'rajae tama topi Maulid. Jadi dettona salah iyako Isra Mi'raj ki, sementara kita sudah berada dan hampir di pertengahan bulan Sya'ban. Jadi sininna tomatoa malebbi anre silessureng selleng engkae hadere, Tadi saya bayangkan makkeda ko lettu karo matu di masigie, saya bayangkan maccerama pakai kursi. Nasaba kebetulan yonnaro saya belum makan sore. Makko memang ro indo anakku iya, de nisseng mannasue, ya ko de gaga ko bolae. Kalau saya berdiri di sini hampir 1 jam, saya tidak tahu. Tetapi mudah-mudahan nasaba mungkin apa ya, saya mau santai. Siapa tahu engka, ya ko de gaga terpaksa tetto nakikko. Sininna tomatoa malebbi anre Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engka hadere. Saya, yang saya baca literatur itu, yang berkaitan dengan peristiwa Isra Mi'raj, sitonga-tonganna, ada perbedaan ri pallawanganna panritata. Mai tanna makanja kokkoe. Jadi, iyaro peristiwa Mi'rajae terjadi perbedaan pendapat ri pallawanganna panritae. Engka panrita rampe makkada iyaro Mi'rajae, mammirajae pertama terjadi itu ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu di bulan Rabiul Awal. Tetapi pendapat iya masahoroe ri pallawanganna panritae, nassitujui panritae terjadi pada malam 27 Rajab. Iyaro. Tetapi terlepas dari perbedaan pendapat para ulama, semuanya sepakat makkada engka pura kajajian maraja yang dialami oleh baginda Nabi yang disebut dengan Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ayat populer iya masahoroe ibaca narekko tama mirajae, iyanaritu surah Al-Isra. Dalam surah Al-Isra ayat pertama itu, narampei Puang Allah Ta'ala makkeda, "Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala pallalangi atanna, lailan minal masjidil haram, pada malam yang singkat, pole ri Masjidil Haram yang ada di kota suci Makkah, ilal Masjidil Aqsa, dan menuju kepada Masjidil Aqsa yang ada di Yerusalem atau di Palestina. Ri pallawanganna iyaro onrongnge allazi barakna haula, yang dipenuhi dengan berkah, ipabbarakka pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, iyaro subhana, kata-kata subhana di dalam Al-Quran itu, dena sambarang napake Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko engka kata subhana di dalam Al-Quran, itu bermakna kalimat takjubiyah. Iyasengnge takjubiyah adalah kalimat yang bermakna menakjubkan. Nasaba engka siddi peristiwa yang tidak biasa. Bahkan peristiwa yang belum pernah terjadi. Nasaba parellu ipaham Bapak Ibu, makkedai iyaro ritellae miraja, iyaro ritellae Isra dan Mi'raj, depa nangka iwerengngi ri umma-umma maddioloe. Dettopa nangka iwerengngi nabi-nabi maddioloe. Nabitta mani Muhammad tau nasseri pammase nennia salamakeng, ipammiraja pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, pertanyaannya, makkedai magero passabaranna ni pammiraja Nabitta? Dulu itu, engka siddi kajajian yang dialami oleh baginda Nabi yang disebut dengan Amul Husni. Jadi, tahun kesedihan. Magi na yaseng tahun kesedihan? Nasaba ero wettue mega halangan naoloi Nabitta. Mega, banyak peristiwa yang dialami Nabi yang menyebabkan beliau itu masara nyawa. Dan yang paling puncaknya terjadi Yaumul Husni, Amul Husni, tempona mate dua pallapi arona Nabitta yang mendukung dakwah Nabi. Nigero pamannya sendiri yang namanya Abu Talib bin Abdul Muttalib, yang kedua iyanaritu bainena Nabitta Muhammad tau nasseri pammase na salamakeng yang bernama Khadijah Al-Kubra. Ero. Jadi tempona mate pangulutta Khadijah Al-Kubra itu bersedih. Maladdai masara ininnawa Nabitta. Magi na masara ininnawa Nabitta? Karena yang mempermudah dakwahnya baginda Nabi itu peranannya adalah makkunrai riasengnge Khadijah Al-Kubra. Kenapa begitu? Nasaba iyaro Khadijah makkunrai mabessa, makkunrai sogi, mega waramparanna. Tapi iyaro Khadijah de nangka nassekkerengngi waramparanna ri tujunnya perjuangan baginda Nabi dalam dakwah. Makanya Siti Khadijah itu menganggap makkedai, waramparang wappunnaiye, harta yang saya miliki, waramparanna to Nabitta. Iyaro. Jadi, duina pangulutta Khadijah Al-Kubra, duina toi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapa tu idi sesa, makkunrai sesa? Uangnya suami, uang kita juga. Tapi uangnya istri belum tentu uang suami. Jadi memang de tapada. Nah, di sinilah keistimewaannya pangulutta Khadijah Al-Kubra. Tidak pernah menganggap bahwa ini adalah miliknya. Magai, najeppui makkeda sitongeng-tongenna idi rupa tauwe tuttuo ri lalenna wanua lino de gaga yappunnai. Appunna-punnana maneng Puang Allah Ta'ala. Yakko appunna-punnana maneng Puang Allah Ta'ala, yakko nillai Puang aja lalo tassekkerang. Itu jadi ko engka mengadakan maulid, ada adakan Isra Mi'raj, kegiatan keagamaan, dukunglah dengan yang kita harta yang kita miliki. Iyaro. Sininna tomatoa malebbi, anre sula-sula selleng ke hadere. Nah, kita mau lihat ini. Iyaro peristiwana Mirajae, karena diperjalankan dari situ, ipallalengi Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nainappa menre ri langit pitu susungnge Sidratil Muntaha. Yakko melo ipikkiriki, seandainya itu murni perjalanan batin Nabitta, seharusnya mappamula mopi ri lino, langsung memanni menre di Sidratil Muntaha, bahkan melampaui itu siruntu Puangnge. Tapi magi nallo jolo di Masjidil Aqsa yang itu adalah perjalanan horizontal. Makkeda yakko to melo manguju ri Puang Allah Ta'ala, de toki nawedding takkalupa lao ri sininna anu napancajie. Meloki napagguru agamata, makkeda magi tanreta derajatta ri sesena Puang Allah Ta'ala, aja laloki gaga takkalupa lao ri padatta rupa tau. Apa mega tau yakko naseng nalena makanjai agamae, makanjani naseng sempajanna, meloni napakatuna to de'e nassempajang. Banyak orang begitu, sehingga merasa diri lebih benar. Ya, ada pelajaran di situ. Makanya saya tertarik dengan sebuah kajian ilalenna saleli siddi kitta. Naoki anre gurutta salah seorang ulama Persia bernama Syekh Sadaruddin Al-Muta'allihin. Di Persia dikenal dengan nama Mulla Sadra. Engka siddi kitta naoki, namanya itu kitab Al-Hikmatul Muta'alliyah. Kira-kira yako pabbasogi tu Hikmatul Muta'alliyah, paddissengeng kaminang matanrewe. Ero. Dalam kitab itu ada satu bab yang membahas tentang Al-Asfar Al-Arba'ah, empat perjalanan baginda Nabi. Kenro yang dimaksud dengan Al-Asfar Al-Arba'ah? Empat perjalanan Nabi. Yang pertama perjalanannya Nabi itu yang disebut dengan minal khalqi ilal haq. Pole ri ata manguju lao ri Puang Allah Ta'ala. Bil haqqi fil haq, sibawa Puang Allah Ta'ala, ilalenna Puang Allah Ta'ala. Perjalanan yang ketiga, minal haqqi ilal haq bil haq. Pole ri Puang Allah Ta'ala lao ri atae, sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, bil haqqi, bil khalqi ma'al haq, sibawaki Puang Allah Ta'ala ilalenna ripancajie. Jadi kita mau beda itu. Aga akkatani ro. Jadi yang pertama perjalanannya itu minal khalqi ilal haq, pole ri ata manguju lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu menandakan, jadi allalenganna Nabitta mappamula di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu adalah perjalanan menelusuri kehidupan hamba. Ata mopi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempona mammiraja mappamula di, apa namanya, Masjidil Haram lao di Masjidil Aqsa. Itu. Atai. Yakko atai tauwe berarti perjalanan syariat. Itu. Wettunna menre Nabitta sallallahu alaihi wasallam siruntu Puang Allah Ta'ala. Itu yang disebut dengan perjalanan. Jadi dari minal haqqi, minal khalqi ilal haq, bil haqqi fil haq, sibawa Puang Allah Ta'ala, ilalenna Puang Allah Ta'ala. Jadi, itu bahasa sufistik. Akkattana naritu, tempona Nabitta taui dia sebagai hamba, ipallalengi ri sesena Puang Allah Ta'ala, menrei lettu ri Puang Allah Ta'ala. Pada saat itu, identitas seorang nabi sebagai manusia biasa itu hilang. Mancaji deni gaga alena nabitta, yang ada hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Puang Allah Ta'ala mani engka. Lennye iyatae. Makanya ada istilah dalam dunia sufi itu disebut dengan al-abidu wal ma'budu wahidun. Saya tidak tahu hadis ga iyarega ungkapan ulama sufi. Tetapi akkattana makkedai iyaro atae sibawa Puang Allah Ta'ala sewwai. De nangka nassara. Berarti yakko Puang Allah Ta'ala sitongenna isappa, makkedai pangulutta Imam Ghazali, aja namu menre bulu'e, aja namu lao mattareka yawana aju marajae. Tapi tamaki ilalang atitta. Berarti perjalanan menuju Allah dalam pandangan Imamul Ghazali bukan perjalanan dari bumi menuju langit, tapi allalangeng tama ilalang atitta. Karena kenapa? Iyanaro atie bolana Puang Allah Ta'ala. Makanya ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam massewwa sibawa Puang Allah Ta'ala, saat itulah beliau menemukan hakikat ketauhidan dan kesempurnaan sebagai manusia. Jadi onro sukkuna rupa tauwe narekko massewwai sibawa Puang Allah Ta'ala. Itulah yang diraih. Makanya depa tu gaga dapi pangka'na Nabitta sallallahu alaihi wasallama yakko ipasibandingkangngi sibawa nabi-nabi maddioloe. Karena puncak kesempurnaan baginda Nabi diraih ketika berada dalam perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya engka to panrita rampe makkedai, bennengnge iyaro Nabitta pattasawufu'mi Nabitta, bennengnge pattasawufu'mi Nabitta, tempona siruntu Puang Allah Ta'ala dena namelo no ri wanua lino. Kenapa? Karena puncak kenikmatan seorang hamba narekko siruntui Puangnge. Makanya banyak ulama sufi itu pattasawufu, ya, kalau dia sudah menyatu, fanatu fillah, lanynyani lalang ate Puang Allah Ta'ala, biasanna to mappakkoe tu dena namelo lisu ri onroanna. Makanya banyak yang mengasingkan diri. Itu. Tapi Nabi itu bukan sufi. Bukan sufi Nabi itu. Nabi adalah seorang nabi yang melampaui makam para wali yang tertinggi. Makanya melo mopi no ri wanua lino. Itu. Melo mopi no ri wanua lino. Itulah perjalanannya, tempona sibawani Puang Allah Ta'ala Nabitta, noni pole ri Puang Allah Ta'ala lo ri wanua lino. Apa tujuannya? Mau merubah keadaan manusia dari keadaan biadab menjadi beradab. Makanya, tempona poleni sibawa Puang Allah Ta'ala, bersatu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semangat ilahi itulah napano ri wanua lino untuk merubah keadaan jahiliyah. Makanya, ya, ke dalam, apa namanya, tradisi agama kita itu, perubahan besar itu hanya mungkin dilakukan oleh orang-orang yang bersama dengan Allah. Jadi tidak ada perubahan. Kenapa dakwahnya para ulama itu semuanya berhasil? Karena dia dimulai dari langit. Mappamulai sibawa Puang Allah Ta'ala. Termasuk para pendiri misalnya DDI, didirikan oleh Gurutta Ambo Dalle. Kenapa? Nasaba sibawa memanni Puang Allah Ta'ala nappa lao ri atae. Makanya weddikki mala sennu-sennuangeng idi Bapak Ibu, yako engka jama-jama melo tajama, aja lalo tapamulai jamatta sangadinna sibawa paki Puangnge. Sekali lagi, aja tapamulai jama-jama linota sangadinna sibawa paki Puang Allah Ta'ala. Makanya misalnya, aja tasalai onrotta matinro narekko de tattetto sibawa Puangnge. Minimal dengan kalimat bismillah, sanreki ri Puang Allah Ta'ala. Magai, yako engka jama-jamang ipapole, na de gaga Puang Allah Ta'ala imonrinna, weddingngi ilolongeng asselena itu, tapi de na ilolongeng barakkae. Itu. Jadi namanya berkah itu sibawa pi Puangnge. Makanya yako engka to mega waramparanna, engka to matanre pangka'na, banyak harta bendanya, tapi nallupai maringerra ri Puang Allah Ta'ala, masanna bawang itu atuotuongennya bahagia, tapi tidak menemukan ketenangan. Makanya cerita mate iyatu, yako engka to matennang atinna, karena saba mega waramparanna, tapi de nassempajang. Makanya iyaro ritellae Isra Mi'raj, karena perjalanan diperjalankan oleh Allah. Maka kenapa diperjalankan oleh Allah? Karena statusnya Nabi di situ tidak menggunakan dia sebagai nabi, bukan sebagai rasul, tapi makkeda ayat bi abdihi, hamba. Berarti ko to melo mammiraja, ancaji ataki sitongeng-tongenna. Jadi, magi na de nakkata nabi, tidak menggunakan kata ar-rasul. Nasaba meloki napakatajangeng Puang Allah Ta'ala. Makkeda iye allalengengnge, tennia bawang nabitta wedding papolei, termasuk idi umma'na wedding tokki mammiraja. Jadi yakko meloki mammiraja, pogau'i sempajangnge. Nah, gitu. Makanya itu Isra Mi'raj, mega pendapat, banyak tafsiran. Saya ingat salah seorang wejangan, salah seddi anre guru mursyid tarekat, menggambarkan peristiwa Isra Mi'raj itu melalui anekdot, lecco-lecco ada. Makkadero panrita tasawuf e, karena Nabi yang mengantar itu kita kenal dengan istilah kendaraan burak. Nah, apa itu burak? Biasa orang mengartikan itu burak, biasa engka gambarana ko bolata. Gambara asane, kuda, kepalanya perempuan cantik, bersayap. Itu interpretasi orang Nasrani. De nakkuaro. Itu interpretasi, itu bisa jadi itu makna pelecehan. Yakko anre gurutta pattasawuf narampe makkoehe. Iyaro riasengnge, apa namanya, burak, nalengi lecco-lecco ada anre gurutta. Iyaro burak e, yakko tettongngi, malampei ajena, maponcoi limanna. Satu. Yang kedua, itu burak narekko cukui, malampei limanna, malampe toi ajena. Burak itu, yakko naparapai ulunna ri tanae, maponcoi ajena, maponco to limanna. Nekia yakko makkeddai pole ri sujuna yaro, malampei limae, maponcoi aje. Kira-kira aga kattana ero? Wettunna tettong, maponcoi limanna, malampe ajena. Tempona cuku itu burak, malampe ajena, malampe toi limanna. Wettunna naparapa ulunna, maponcoi limanna, maponco toi ajena, sujud. Dan ketika bangkit dari sujud, malampei limae, maponcoi aje. Niga nakkatta iyaro? Sempajang. Berarti sempajang itu sitonganna, Bapak Ibu, iyanaro mirajatta idi. Makanya makkeda Nabitta itu, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Na iyaro mirajae, na iyaro sempajangnge, miraja'na itu matappae. Jadi, yako engka tau de namelo massempajang, berarti tanre makkeda tiai mammiraja. Yakko engka tau tea mammiraja, berarti tanre makkeda teai siruntu Puang Allah Ta'ala. Yakko tau tea siruntu Puang Allah Ta'ala, de nagaga cau bangngoi tau makko itu. Magai? Nyamangnge sibawa pi Puangnge. Sekali lagi, nyamangnge sibawa pi Puangnge. Itu. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditimpa ujian, dihibur oleh Allah dengan Isra Mi'raj itu. Berarti ko engkaki masussa nawa-nawa, masussa penedditta, mega masalata, mega inratta, mega cicilatta. Jangan suka bergantung kepada makhluk, apalagi bergantung kepada kredit BRI. Jangan suka, apa namanya, terlalu banyak bergantung kepada makhluk. Tapi lisuki ri Puang Allah Ta'ala, assempajaki nappaki millau. Itu apa makkeda Puang, "Ud'uni astajib lakum." Illau doakko dan aku akan mengabulkannya. Yakko to melo millau doang ri Puang Allah Ta'ala, assempajakki jolo. Apa makkeda Puangnge, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Idimi usompa Puang, idi tomi wonro millau. Aga katani aro, sompai jolo Puangnge, iyako engka tacinnai pole ri Puangnge. Iyako engka to millau ri Puangnge, na de nasompai, tau makurasiri asenna. Itu toh? Iya, begitulah aturannya. Sompai Puangnge, nainappa napakangkakki aga iya cinnai ilalenna i lebona tanaewe. Begitu. Makanya, iyako engka tacinnai aga-aga, aja na simata waramparang ilaleng pikiratta. Sering saya sampaikan dalam dakwah itu. Makkadai iyaro Bapak Ibu, yakko puraki massempajang, agaro mega tillau? Saya mau tanya ibu-ibu, ibu-ibu, yakko puraki massempajang, agaro mega tillau? Ah? Nillau iya disi-disingangnge, di masempo dalle, malampe umuru. Iya. Iyaro nillau rupa tauwe, mega. Tapi makkadai anre gurutta Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, egana nillau tau narekko purai massempajang, tapi dua nallupai. Agaro dua nallupai nillau? Yang pertama, nallupai millau yaddampangenna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nallupai millau riona Puangnge. Itu. Makkeda Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, Uppanna-uppanna engka ata iporio amala madecenna, naiyaddampangeng dosana, tennillau agagae nipakangkari Puang Allah Ta'ala. Iyanae parello doangeng maponco, tapi malise. Daripada malampe parello doangnge namakapa, kenro tapile. Eto? Berarti, makanya makkeda anre gurutta panghakikie, yakko millauki aja na lino tillau. Illaui ahera. Apa yakko lino illau, nawerengngi Puangnge, depa tu naccio ahera. Tapi ko ahera illau, manessai maccio wanua lino. Ero. Makanya, hidup ini dipenuhi dengan ujian oleh Allah. Pappada-pada Nabitta nakanna to ujian, bahkan ujian yang paling berat itu de nagaccau Nabitta. Inna asyaddan nasa bala al-anbiya, summal amsalu fal amsal. Tau kaminang matanrewe paccobana, nabie. Nappa yawana, nainappa siyawana. Iyaro. Makanya Nabi diisrakan itu tanda Allah Subhanahu wa Ta'ala mengundang, ingin memberikan semua fasilitas yang dibutuhkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, pogau'i sempajang lima wattue. Berarti berapa kali kita Isra Mi'raj? Mammiraja ilalang siesso siwennie. Minimal lima kali sehari semalam. Magi na masussa papole ro mirajae? Nasaba de'pi gaga Puangnge ilalang atie. Makanya pakanjaki atitta. Yakko meloki sibawa Puang Allah Ta'ala. Yakko de namapaccing atitta, mabela memaki pole ri Puangnge. Makanya, iyatu Nabitta, lolongeng paddissengeng de nagguru ri rupa tauwe. Niga pagurui? Puang Allah Ta'ala langsung. Itulah yang disebut dalam istilah orang-orang tasawuf, ilmu ladunni. Jadi engka memang to tu tau, wereng paddissengeng pole ri Puangnge, de naggurui. De nagguru rupa tauwe. Tapi Puang Allah Ta'ala maleangi. Itu. Makanya itu saya selalu berdoa sebelum mulai pembicaraan, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Eh, Puang, mapacciki Puang. Eh, idi de gaga issengnge. Idi mi mappune agagai Puang. Yakko engkaki mappakkoro, insya Allah weddikki tu nawere paddissengeng Puangnge, anu de nengka naleppakengngi lillah. Makanya, peristiwa Mi'raj itu, Bapak Ibu, tennia peristiwa cule-cule. Itu adalah capaian tertinggi yang dicapai oleh baginda Nabi, yang diberikan kepada umatnya. Makanya, onro tanrena derajatna Nabitta, bahkan Nabitta de nakkelorang narekko engka ummanna tama neraka. Makanya tau seri monri ko engka tau ummanna tama neraka, macilaka tongeng itu. Kenapa? Karena Nabi toli meloki naewai, sarekkuammengngi nakisalama ilalenna tuo ri wanua lino, lettu ri ahera. Jadi baja sangadie, yako nakannaki paccoba, mi seperti Nabi dikena ujian, aja tamasara ininnawa. Engka pappasanna Syekh Maulana Jalaluddin Rumi. Makkeda aja muasara ininnawa, moloi paccobana Puang Allah Ta'ala. Ingatlah bahwa hujan yang deras selalu keluar dari awan yang hitam. Aga bettuanna ero? Iya, kalau awan hitam itu mengeluarkan air hujan yang banyak, makkotopa tu paccobae. Narekko matanrei maraja paccobata, mega totu melo nawerekki Puang Allah Ta'ala. Jadi banyak. Banyak yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sarekkuammengngi najeppui Puangnge, parellu yajeppui akkattana Puang Allah Ta'ala pammirajai Nabitta Muhammad, tau nasserie pammase nennia asalamakeng. Sininna tomatoa malebbi, anreng silessureng selleng ke hadir. Makkedai Pangulutta Imam Ghazali, setidaknya engka eppa aga-aga parellu yajeppui. Eppa aga-aga parellu yajeppui. Yang pertama, ajeppui alemu. Yang kedua, ajeppui puammu. Yang ketiga, ajeppui lino. Yang keempat, ajeppui ahera. Ero. Jaji tania tu bawang Puang Allah Ta'ala melo ajeppui. Aleta, lino nennia ahera parellu maneng ajeppui. Magi na parellu ajeppui aleta? Parellu isseng aleta makkada niga idi. Pole kegaki idi. Makanya cara memakrifati diri, isseng aleta makkada pole kega napancaji Puang Allah Ta'ala lanro aleta iya. Kenre napancaji Puang Allah Ta'ala lanro aleta. Engka napancaji Puang Allah Ta'ala ri watakkaleta. Berupa kita punya lisan. Menurut anre gurutta panghakikie, mulut manusia itu tercipta dari huruf ta. Lubang hidung itu tittinya. Makanya, iyakko nigi-nigi mabbolai paddissenganna hurupu tae, salamakki ri pallawanganna rupa tauwe, salamat tokki ri sesena Puangnge. Makanya banyak-banyaklah senyum. Iyako macawa cabberuki, macawa-cawa ko daripada taripancaji, de gaga melo gangguki tu, de gaga melo solangiki. Magai? Pakeanna Puang Allah Taala ipake. Tapi coba gare palo yawai. Tibenyu timunna. Maja yita, de gaga to masanna nyawana mitaki. Tercipta dari huruf ta. Jadi senyum-senyumlah. Ya senyum-senyum itu pakaian de nibaca, igaukangi, tapi napasalamaki. Apa makkeda to riolota, baja sangadiena, iyako engka paddissengammu maggurui, nabaca mopa, berarti takkena mopa tu paddissengangnge. Iyako tonanna paddissengangnge, iyanaro gau'e sibawa mallolisue. Makanya itulah dalam sholat itu tettongi, rokoki, sujuki adalah merupakan peranan napas Allah Subhanahu wa Ta'ala ipake makkinyawa ide rupa tau. Makanya orang itu de gaga angka'na ri sesena Puangnge narekko de namelo massempajang. Bagaimana caranya mendapat dan meraih itu gelar hamba? Lugga manengi, pabelai manengi sininna cinna linota, cinna hawa napessutta. Kenapa? Yang menghalangi manusia dan penghalang terbesar macawe pole ri Puangnge hawa napessue. Magai? Makkeda Puang Allah Taala, "Innan nafsa la ammaratun bissu." Majeppunna napessue simata napparentangi lao jae. Kuaro. Jadi, yajeppui aleta, yajeppui Puang Allah Taala, nennia tama ero paddissengeng mappijeppue, narekko lennye manenni cinnata idi rupa tauwe. Aga tacinnai rupa tauwe? Nacinnai maneng. Meloi ko engka bolana, melo ko engka otona, melo ko maloangi galunna pangimpanna, melo ko mega waramparanna. Cinnana maneng ero tauwe. Yako engka ero cinnae, de nattama cinnana Puangnge. Jadi, hilangkan rasa cinta terhadap dunia, nainappa tama elona Puang Allah Taala. Saya mau ceritakan satu kisah. Masih ada sedikit, deh. Saya mau ceritakan satu kisah. Engka seddi pattasawuf loppo, namanya Sofyan As-Sauri. Iyaro Sofyan As-Sauri, pattasawufu, tapi sogi loppo. Jadi, tetale pattasawufu, detto tu natoli kasi-asi. Karena riwayat yang saya baca itu, termasuk Abu Hasan As-Sazili hidup gemerlap. Mega waramparanna, termasuk Abu Sofyan As-Sauri. Sogi, tapi pattasawufu. Engka anak gurunna ritellai Ahmad. Iyaro Ahmad tau perri. Onro perrina tutongenna Ahmad, sipasa bawa pakeanna lolo sandala. Nennia Ahmad iye engka si anak gurunna ritella Abdullah. Tempona maguru Abdullah lao ri Syekh Ahmad, pura manenni naggurui paddissenganna. Makkedai Syekh Ahmad, "Eh, Abdullah, sininna paddissengakku misseng manenni. Macinnaka iyako loko magguru ri gurukku, Abu Sofyan As-Sauri." Abu Sofyan As-Sauri waktu itu ada di Baghdad. Gangkanna isuroi Abdullah pole ri Ahmad lao ri Abu Sofyan As-Sauri. Loi siruntu Abu Sofyan As-Sauri, tudangi yolona iyaro, depa namette pangulutta Abdullah. Isseng memang yakkattana ri Abu Sofyan As-Sauri. Melo magguru ya. Itu. Nasaba itu wallie, depa mupodangi nisseng memang atitta. Iyanaro naseng Nabitta, "Ittaqu firasatal mu'minin." Tau manakko mennang pole pakkitanna to mateppe'e. Firasatnya orang beriman. "Fa innahu yansuru bi nurillah." Nasaba tau makkoero makkitai, pake pakkitanna Puang Allah Taala, jadi degaga salah. Itu Abu Sufyan As-Sauri, depa namette iye Abdullah. Napodanni Abdullah makkeda, "Lisuko jolo siruntu gurummu. Podangngi gurummu, makkeda passui cinna wanua linomu, engkai laleng atimmu." Ero. Itu pasang. Gangkanna herangi Abdullah. Ah, pekkogi carana macinna ri linoe gurukku Ahmad. Sementara saya Ahmad ini degaga waramparanna. De nacinnai waramparangnge. Penasaran, akhirnya kembali bertanya. Ada firasatnya Ahmad, makkedai, "Engka pasang melo pole kaiye, pole ri gurukku." Setelah ketemu ini Abdullah sibawa Abu Sofyan, apa? Ketemu Abdullah dengan gurunya Syekh Ahmad, napodangngi Syekh Ahmad makkeda, engka napodangnga Abu Sofyan As-Sauri makkedai, "Laggai cinnana ri wanua lino ilaleng atimmu, ya Ahmad." Tempona narau, napoiro adaero, Syekh Ahmad langsung meneteskan air mata, tappa nisseng alena. Makkeda, "Oh, beberapa hari sebelum engkau berangkat, pura memangnga massempajang ilaleng masigie. Takko wingngerrangi sandalakku isaliweng ajakkamma nalai tauwe." Ternyata gara-gara sandala ningerrang ilaleng sempajang, iyangga icinna wanua lino. Sebelum saya teruskan, melo kappalettukangngi pappasanna tomatoakku makkadena, iyako madakkako, inung laloko. Lapar dan haus menyatu. Tapi makkadai gurukku iya, iyako paddissengeng melo mupalettu, aja mupalettu ri wettu massomu. Iyako meloko makkare sakassara, makkare sokassara, anreko yolo, pamassoki. Naikia narekko meloko palettu paddissengenna Puang Allah Ta'ala, aja mumanre. Nasaba ilalenna tau maluasangnge, tanrai makkeda meloi napappada alena Puangnge. Karena salah satu sifat Allah itu de naparellu manre, de naparellu minum. Makanya orang berpuasa itu dekat dengan Allah. Iyaro. Sininna tomatoa malebbi, anrengnge sulessura sellengke hadere. Cobaki merenung Bapak Ibu. Sandala ingerra ko to massempajang, iyangga icinna wanua lino. Magapa yako ngerrangngi bolata? Dettogaro naengka to bukke rabbangnge, dettogaro naengka male motoroe, dettogaro nalari wae galungnge, dettogaro nanre balao asewe. Ipikkiriki maneng iyaro. Magi napikkiriki iyaro? Tanre makkadaki sibawaki atae, deto sibawa Puangnge. Wajar yako nanre balao aseta. Jadi ko meloki de nanre balao aseta, engka totu carana. Tannia baca tapi gau. Ada caranya. Tannia baca tapi gau. Idi pagalungnge. Yakko meloki lo ri galutta, dena marigaga pagguru yakko bacana mopa. Masahoro mo napagguru anre gurutta ye. Engka napagguru anre gurutta, yakko tacellengi daratta sibawa galutta, bacai makkada bismillahi masya Allah, la quwata illa billah, nappa yamma eloe. Iyako bacana, iyako gauna engka to. Nah, gitu. Taroni bukka cedde. Saya mau cerita pengalaman saya. Di rumah itu, karena saya tinggal di Beteng, bekas galung. Jadi mega goro balao sidappe bolae. Selalu masuk di rumah itu. Nanre agaga ilala bolae. Akhirnya, ucarai ero wettu ero. Saya ambil ember besar, nappa utaroi anre-anre yawa. Engka balao no tellu sibawa. Pada saat paginya saya temui itu tikus. Saya perhatikan, makkeda iko tu pada-pada mokki tu ancajinganna Puangnge. Pada-pada mokki ancajinganna Puangnge. Aja muttama ilalenna iye bolae makkasolang. Laoko sappai dalle nahallalakangngi Puangnge. Wallappessakko, saya tidak menyakiti engkau, tapi dengan syarat aja namulisu lo mai. Setelah itu saya lepaskan itu tikus. Lettu makkokkoe sudah lebih 1 tahun berlangsung itu, degaga balao tama bolae. Cara iyaro tania baca. Pengalaman kedua ketika saya berada di rumah mama ko Langnga. Di Langnga itu ada kolam depan rumah, kola-kola bale. Ada tikus yang jatuh di situ, cedde mate. Hari Jumat waktu itu melo kalau makkatoba. Saya temukan itu, saya tarik itu balao itu. Saya ambil kayu. Depa nadapi ro aju balao, dia kasih naik tangannya begini, makkatenni pada tauwe. Nainappa upenre, de nallari wettunna lettu yase, nitai-taika iyaro balao ero. Saya ambilkan makan, nanre. Nanre. Uwappasangeng toi, makkeda iko, meloko lo sappai dalle halalamu, aja na makkasolang ko tujunnae. Lako sappai mabela-bela. Alhamdulillah sampai sekarang saya itu detto gaga balao tama bola. Berarti carami melo ipake. Jangan selalu racun diandalkan. Nah, itu racungnge anu napancaji matomi rupa tauwe. Padahal engka aga-aga ri watakkaleta parellu yisseng yang menjadi pakias selamat lino akhirat. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Engka moi tu ri sesemu magi de muitai. Jadi sininna isappai di rupa tauwe engka laleng atitta. Itu. Jadi sininna tomatoa malebbi, anrengnge sulessura selleng ke hadere, tamani wettue. Saya hanya ingin agar kita saling menasehati. Makkeda ilalenna atuo-tuongeng linota iye, iye lino tu tannia onroang onroi tuo mannennungeng. Tapi onroami makkareso, sarekkoammengngi na engka wedding iala bokong lettu ri wanua ahera. Narimakkuannanaro, de'gaga to kaminang rogi ri wanua lino. Narekko ewelengngi wettu tuo ilalenna lebona tanae, naekiya de napakei makkasio ri Puang Allah Ta'ala. Sementara makkadai Puangnge, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De upancaji bangsa jingnge nennia rupa tauwe sangadinna sompaka. Makkedaiwi pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, saya temukan penjelasan dalam kitab Nasaihul Ibad. Makkedairo anre gurutta, pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, makna liya'budun, yakni liya'rifuni. Akkattana ritellai sompai, iyanaritu ajeppui Puang Allah Ta'ala. Makanya de'gaga assompang hakiki ri sesena Puangnge, narekko de' niajeppui Puangnge. Makkeda Nabitta, "Awwaluddin ma'rifatullah." Ammula-mulanganna ritellai agama, appijeppu lao ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaro, ajeppui aleta, ajeppui puatta, ajeppui lino, ajeppui wanua ahera. Sarekkuammengngi tuoki ilaleng pappejeppunna Puang Allah Ta'ala, naikki wedding yala pake salama mannennungeng lino lettu ri wanua ahera matti, insya Allah. Saya kira upaggangkani melo upalettukengngi. Kalau ada kata-kata yang benar, wedding jaji makkonro batena Puang Allah Ta'ala pattuju lillaku, iyamo narekko engka tassalakku, itu tanda kelemahan saya sebagai manusia iya mabelai mopa pole ri Puangnge. Makanya tau ammang lolongeng pattulunna Puang Allah Ta'ala namanya mauna. Iyako walli atau panrita lolongeng pattulung namanya karama. Iyako nabi lolongeng pattulung bukan karama, bukan mauna, tapi namanya mukjizat. Makanya pada loni mai naisappa araja kuasanna Puang Allah Ta'ala, pammasena Puang Allah Ta'ala, nennia ituntu iriona, sarekkuammengngi nakiwedding mancaji ata sitonga-tongana abdihi, pada-pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Sekian dan terima kasih. Akhirul kalam minallahil musta'an wal itiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.